себептен. Небеген милер. Чунка бу глянцевый. Еки они харым татар журналы дегілді, еки они харымда буле глянцевый, елтырауы кайты Япылхан журнал бар. Чунка атта башка милетлерде де йоқтыр, тек бізде. Біз бұна пара қызанмайық. Чунка баларымыз, бізім харым татар баларымыз, эн яхшы, эн эйі шелер алсынар дейп, о умыттен буле чықарам. Әлімлеріміздің желпетеміз Исмаил Керимов олсын, Нариман Абдулвапов олсын, олар әлбеттеке архивлерден, әмде тек Қырымдаке архивлердегіл, Русия архивы, Украина архивы, Исмаил Керимов, все ғарп девлетлер, Америка, Алманиядаке архивлерде чалышмаларындан материаллар ерді.